Güngör Bey hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Siz Balıkesir'den geliyorsunuz. Evet. Bizim yaklaşık olarak 3 yıldan beri horlama protezi kullanan bir hastamızsınız. Şu an yeniden bir protez yapılması için geldiniz. Evet. Ben böyle uzun soluklu kullanan hastalar geldiği zaman bir video çekiyorum ki çünkü merak eden insanlar, en azından kullanan insanlar nelerle karşılaşıyor, neleri tecrübe ediyor, bunları bilmesi açısından böyle videolar çekiyorum. İzninizle size birkaç soru sormak istiyorum. Şimdi 3 yıl öncesine gittiğimizde sizin ne gibi sıkıntılarınız vardı, nelerle karşılaşıyordunuz bu hastalıkla alakalı? Gece ileri derecede horlamam vardı. Gece 3-4 defa, bazı geceler daha fazla nefesim tıkanıp uyanıyordum. Boyun bölgemde terleme oluyordu. Sabah uyandığımda uykumu alamadığımı hissediyorum, yorgun uyanıyordum. Bu şekilde şikayetlerim bunlardı. Anladım. Peki yüksek desibel horlamanız var mıydı? Vardı, evet. Yüksek desibel. Peki bizi nereden buldunuz? Daha doğrusu beni nereden buldunuz? İnternetten. Öncelikle eşim görmüş. Tabii bu şikayetler artınca bir çözüm aramaya başladık. Ne yapılabilir, ne edilebilir? Bunu araştırırken öncelikle eşim internetten size rastlamış. Oradan ben yorumları okuduktan sonra çok da fazla düşünmeden size geldim. Sanıyorum 3 sene oldu. 3 sene önce protezi yaptınız. Neler değişti hayatınızda protez kullanırken? Horlamam kesildi. Bazı geceler az da olsa devam etti ama ben hiç uyanmadım. Sonra o boyun bölgemdeki terleme kalktı. Sabahları daha dinlenmiş, uykumu almış olarak uyandım. Hem ben hem eşim bunu rahatlıkla farkını hissettik. Evet. Siz bir de şey demiştiniz, ben yaklaşık 3 haftadan beri kullanmıyorum. Çünkü yenisini yaptırmaya geldiniz. Sizce şu anki 3 yıl düzenli kullandıktan sonra ve 3 hafta kullanamadıktan sonra aradaki farkı bir özetler misiniz? Yani bu 3 hafta kabus gibi geçti. Çünkü ağzımda bir takım işlemler yaptım. Dişlerime düzeltiyorum. Kaplama ve köprü yapıldı. Dolayısıyla ağız yapım değişti. Bunun için protezi kullanamadım. Bu kullanmadığım 3 haftalık süreçte yeniden o 3 sene önceki zamana döndüm. Yine yüksek desibelli horlama, gece nefessiz kalıp uyanma, sabah yorgun uyanma şikayetlerim tekrar edince hemen tekrar gelip bunu yaptırma ihtiyacı hissettim. Evet, biz şimdi size bugün bir protez yapacağız. Aynı gün içerisinde yaklaşık 200 saatte teslim edeceğiz. Çünkü şehir dışından geliyorsunuz. Ve her şey tekrardan eskisi gibi güzel olacak. İnşallah. Yorumunuz için teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.